apaan ini? Lah kagak tahu. Coba teman-teman pencet. Bye-bye meleduk. Assalamualaikum. Halo teman-teman. Ketemu lagi sama ya Ciami Leonel yang cantik jelite. Teman-teman, di video kali ini ondel-ondel pada main petak umpet teman-teman. Tapi udah 2 hari teman-teman kaget ketemu dicariin. Nah lo, jangan-jangan diculik setan ya. Ih, serem bener teman-teman. Pada penasaran pan? Just lihat aja nih videonya. Teman-teman, bagaimana kabarnya hari ini teman-teman? Alhamdulillah ya teman-teman, sore ini cerah teman-teman. Jamila bisa jalan-jalan cari ondel-ondel buat semua pecinta ondel-ondel. Hehehe. Teman-teman, ngomong-ngomong, ini nih teman-teman, dari tadi ya Jamila udah muter-muter kampung kagak nemu ondel-ondel teman-teman. Aduh, pada kemana ya ondel-ondel ya? Nah begini dah temen nih, begini dah teman-teman, suka dukanya mencari ondel-ondel teman-teman. Ya kadang-kadang nemu, kadang-kadang kagak nemu, ya begitu dah teman-teman. Tapi Jamila tetap semangat teman-teman buat semua pecinta ondel-ondel. Biar kate bagaimana ceritanya ya, Jamila tetap nyari dan yuk teman-teman. Yuk ikutin terus perjalanan Jamila teman-teman. Teman-teman, Jamila berhenti dulu di mari ya teman-teman. No lihat no, di ujung jalan sono ada 2 ondel-ondel teman-teman. No lihat jalannya cepet bener. Lah pada kegirangan bener malah joget-joget di tengah jalan. Nah, Simpo jalan duluan no. Ye, lah balik lagi. Kocak bener no ondel-ondelnya teman-teman. Kita panggil kemarinya lah malah muter-muter di sono, baru dia pengen dipanggil ya teman-teman. Nah, kocak bener ono si abang sama si empok. Ya Allah, lame bener ya teman-teman ya. Capek Jamila nih nungguin ya. Aduh pak. Nah iya gitu dipanggilin bang. Iya pak sini pak. Iya. Ya ampun. Edan ditungguin dari tadi di mari. Iya po emang apa dari sih? Mana sih? Ih, ayo lagi main petak umpet ono si abang. Ayo pengen ngumpet di mari, dia narik-narik ke sono. Akhirnya kita muter-muter dah. Aduh. Ya Allah, lagi segala main petak umpet. Mau ikutan kagak, Po? Aduh, kagak dah, Po. Jamila selalu ketahuan. Nanti jangan bilang-bilang ya, ayo mau ngumpet jangan dulu ya. Bilang. Iya. Iya dah, Po. Iya. Ya udah ya. Pokoknya jangan bilang-bilang. Ah, ayo mau ngumpet dulu ya. Bang, ngumpet juga, Bang. Iya, Jamile. Ikutan ngapain nyok? Aduh kagak bang. Rame ini. Kagak ya pan pengen nyari ondel-ondel. Ayo ah, ikut dah ayo ah. Ria resep ini. Lah ngapa abang lemes bener bang? Ih, emang begini kayak kalau ngomong. Emang begitu. Ya udah dah bang. Iya dah. Sana dah ngumpet dah. Iya pak sana tuh ngumpet. Pokoknya nih ya, jangan ngomong-ngomong. Jangan kasih tahu kalau ayo ngumpet ya. Pokoknya awas nih empok nih kalau ngomong-ngomong ya. Kagak. Ntar ayo gigit nih ya. Iya dah serem bener sih empok mah. Ya udah. Ya udah sana kagak dibilangin. Iya. Ayo dah Jamila ngikut dah. Kagak abang. Kagak mau ayo. Resep ini ngumpet ayo kita yang jauh. Kagak kagak. Habisnya si ono no, si Mpo Jenap ngendok baik. Ya udah ayo dah. Gimana sih ya udah ya udah. Ngumpet dulu ya dada ya. Iya deh. Iya hati-hati lo ngumpetnya. Jangan bilang-bilang. Iya. Ya Allah teman-teman, pantesan kita nyari ondel-ondel kagak ketemu. Ondel-ondelnya lagi pada main petak umpet. Ampun dah. Lah, tapi ngomong-ngomong ngumpetnya jauh bener ya. Day 2. Teman-teman, ayah habis beli ayam di mari teman-teman. Tapi pas pengen jalan pulang, noh, lihat di ujung jalan sono. Ayah ngeliat ondel-ondel teman-teman. Hah, pas bener. Kita suruh joget ya teman-teman nih. Dari kemarin pan kita nyari ondel-ondel kagak ketemu pan. Kagak nemu ondel-ondel joget. Habis ondel-ondelnya pada main petak umpet. Ampun dah, udah pada gede masih main petak umpet. Haha, ono Simpo sendirian noh. Kita panggil aja kemari. Pak, oi pak, sini pak. Nah, udah ngeliat kita dia. Pak. Dah muter-muter bae sih si Mpo mah. Lah, Pok, sini. Yeay. Entar dulu. Ntar dulu nungguin apaan sih, Pok? Entar dulu nih kayaknya injek tai lito kayaknya. Ya Allah, ribet bener dah. Pok, joget dong, Pok. Ayo. Entar dulu, jangan asal joget-joget aja. Ini Empang ngeliat si itu enggak? Bang Ipul sama Pak Markona. Oh, lah, teman-teman. Entar dulu, Pok. Teman-teman, ono kerasan kemarin ngumpet dia. Lah, sampai 2 hari gini belum ketemu. Lah, Pok. Emang belum ketemu? Kagak, Pok, kagak ngeliat. Ya, gimana kagak sih? Pok kesianan banget masa. Lah, kenapa? Ayo main petak umpet nih ya. Udah ada 2 hari dia belum pulang, Pok. Ya Allah. Gimana nih ya? Lah, ya udah cariin dah, Pok. Lah, Pok, jangan-jangan diculik setan ya, Pok. Nah, gimana tuh ya? 2 hari kagak pulang, Pok. Emaknya sampai nyariin nangis-nangis, Pok. Ayah yang jadi salahin. Padahal ayah yang jaga sampai puyeng nyarinya. Aduh. Lah ya udah, Pok, tanggung jawab, Pok. Cari dulu dah sono, Pok. Iya udah dah, ayah nyari lagi dah. Tapi ayah pusing banget ini, Pok. Bantuin ngapa, Pok? Kalau emang diculik setan mah ya ampun, ngeri juga ayah. Kagak pengen nyari, ntar dia diculik juga lagi. Aduh, ayo Pok, anterin Pok. Ayo bantuin doa dah, Pok. Ampun, ampun dah. Ayo anterin yuk. Aduh. Kagak, Pok, kagak. Ya udah dah, ayo cari sendiri ah. Loh, teman-teman, gitu. Ayo jadi merinding juga nih, teman-teman. Main petak umpet 2 hari kagak ketemu.